shirkangol Allah. En yewtay seeɗa e tana shirku rondii kon. Yewtoyen seeɗa e mbaadiiji ko honɗum woni shirk. Ko seeni ɗoo kon fow duhi e suddi, sewɓe e mawɓe. Enen ɗoo fow ko noddaandu Allah nootiɗen. Yewtooɓe woo, heɗotooɓe woo, en fow ko Allah noddi en, yen waɗ ɗum. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo jaɓan en dewe ko wonɗen e waɗde kon fow, yo waɗu ngal ɗoo tummbondiral sabu, si no heddinoo bakkaatuuji ɗi o yaafaaki, o yaafora en sabu ngal tummbondiral ɗoo. O towna darajaaji men ɗin, o ɗuɗɗina baraaji men ɗin, o winnda en wonde en naatay aljanna, en daɗay yiite ngen. Allahumma amin. Haray ɓe weltanoo e musiɓɓe men ɓen, karamokooɓe men ɓen ɗoo, e maaku ko ɓe maakani en ɗoo, fayda ɓe maawaali goɗɗum ko maawitee, ɓe accaali iwtirɗo ɓaawo, fayda ka remito hay huunde. Ɓe yewtii en ɗoo ko heddii, ko faamugol ko ɓe yewti ko moƴƴi no haaniri non e huutorgol. Nanugol mettaa fii, wa huutorgol ngol no mettiri fii non. Haray en weltanii jarni kadi karamokooɓe tawaaɓe ɗoo cuɗani en ndee toolannde ɗoo ɓe fow maɓɓe. Ko aldaa e ittintinɗugol, ko aldaa e limugol kadi. Haray ko seeɗa mi ɓeyditata e hoore maako ko ɓe maaki ɗoo koo, ko ɓeydugol tun précisionji seeɗa e nokkeeli goo. Ɓe addani en ɗoo hadiis wonɗo ka Sahihayn, mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maakani mofte ɗen, rentingol ɓe. Sabu ɗin ɗon ɗi Nelaaɗo linti ɗon, ko hulɓiniiɗi moƴƴi non, ko maapinɗi aaninɗi kadi, ko wonaaɗi e waɗeede. Ko tanaaji njani, njani, njani non. Ɗon gelii non diina kan, ko pecce ɗiɗi. Ko waɗeteeɗi e woɗeteeɗi. Ka waɗeteeɗi, ɗoo yimɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no wakkili. Juulugol, hoorugol, hajjugol, ittugol zakka, waɗugol sadaka, janngol Alqur'aan, jokkugol enɗan, wallitagol miskinɓe, hatonjinɓe e walliteede, ainsi de suite, wano non, hano non, ɗon no wakkilaa moƴƴi. Kono ka woɗeteeɗi, ko ɗon seytaane ɓuri jogaade doole e ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ndaaru ko ɗon o torompirnoo baaba meɗen Aadama. Ko ɗon o ɗaynirnoo mo. Ka woɗeteeɗi. Allah subhanahu wa ta'ala inni mo ngal leggal ɗoo. Hino leɗɗe ɗen ka aljanna ga fop ñaamu ko faalaɗaa o. Ngal ɗoo non wota memu ngal yi'a. O nokku ngootun pet o haɗi mo. E hoore sifa ɗun ko o haɗaa ɗon kon no woodi. Seytaane inni ɓe taw ko honto mi rewanta o haa mi hetta mo. Kaka haɗaa ɗaa. O ari mo inni, "A, ndaara ngal leggal ngal Allah haɗu ma ɗoo. Wonaa nde makko grave goy, ha? Naa nde ma no, naa nde ma ɗun ko ɗuma. Fayda ɗun. Ko fii tun wota luttu ka gaa ma, ta waɗ ɗun ɗoo, ta waɗ ɗun ɗoo." Woni, "Alaa adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla." Mo anndi neɗɗo on, neɗɗo no reeriɗi, no yiɗi heɓugol ɓura. Sago mun kadi si heɓi, ɗun naa yo iwu e juuɗe muɗum few. No wela neɗɗo. O rewrani mo ɗon. Fa akala minha, fa badat lahuma sawatuhuma, wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Ɓe ñaami, kono moƴƴaali. Idan ɗii ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alaa adullukum ala akbaril kabaa'iri?" Aw, "Alaa adullukum bi akbaril kabaa'ir?" Qaalu, "Bala ya Rasulallah." Qaala, "Al ishraaku billahi." O fuɗɗori ɗun ɗoo. Bada'a bil kabaa'iri bil ishraaki billah, li annahu a'zamu dhanbin usiya Allahu bihi ala wajhil ard. O fuɗɗori, ɓay o wi'i, "On accataa mi yeetoo on bakkaatuuji ɓurɗi mawnude ɗi?" Nokku o wi'i, "As-sab'u al-mubiqaat", jeeɗiɗi halkayɗi. Tuhliku saahibaha, li annaha tuqi'uhu fi al-athami al-jisam, wa bittali fi nnar. Halkayɗi, neɗɗo no halkoo, tawa himo yaha, himo ñaama, himo yara, himo ɓorno, bal himo teddina. Si tawi o waɗii bakkaatuuji naadayɗi mo yiite, haray o halkike. O fuɗɗori ɗin ɗon shirkangol Allah. En yewtay seeɗa e danger tanaa ko shirku rondii kon. Yewtoyen seeɗa e mbaadiiji ko honɗum woni shirk. نتناول صورا من صور الشرك، لأن كثيرا من الناس قد يشرك بالله من حيث لا يشعر بأن هذا شرك، وهو شرك، إما أن يكون شركا أصغر، وإما أن يكون شركا أكبر. Ɓe maakani en fii luttuɗi ɗin. Nelaaɗo maaki, الإشراك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات، والتولي يوم الزحف. وفي رواية قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Ɓe maakani en alaa e naatude, rewtude ka ɓe rewi ɗon, ko wi'eten ɗon, ko ɓe maakani en ɗoo ko, ko huutorgol. Ko ɗum ɗon woni nafoore nanugol yewtere ka Lislaam. Nde toɓɓere ɗoo, yewtugol fii shirk, ko toɓɓere wa'itaynde wasi no metti fii seeɗa. Honɗum waɗi? Ko muynutugol temmeeje, maa ko naatugol e gese woɓɓe. Awa ko bonnugol entereeji woɓɓe. Woɓɓe ngesa mun mban, entereeji mun ɗin ko mahi, ko golludugol e faalaaɓe shirku ɓen, shirkooɓe ɓen, wallindira e maɓɓe fii shirku on, inna ɓeyday arsike, maa danday, maa okkoray, maa lamminay, maa pottinay, maa ɓannay. Woɓɓe no darniri ɗum étage ji buy. Woɓɓe no mari otooje kat-kat je ko ɗum ɗe yalti e muɗum. Si a ari e wowlugol nden toɓɓere ɗon, gite woɓɓe wojjay. Ɓe monoto moƴƴi. Woɓɓe goo no heɓiri teddungal mawnineede, hormoreede sabu shirku. Koko hulɓini mo duumike e yewtugol, yiggugol fii shirku yo accu, innde makko nden bonay. Ɓen nay, ɓen faamondirtaake. Ɓen kamɓe ɓe heefoɗinde yimɓe ɓen. Ɓen ka nanɗaa o kamɓe ɓe yennay. Naam, ɗum nelaaɓe ɓen, salawatullahi wa salamuhu alayhim jami'an, awwalu ma da'aw qawmahum ila tawhidi wa nabdhi wa tarhi shirk. Lakinnahum wajahuhum bittakdhib washatmi watta'yir. Annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen alaa annduɗo no yewtiree, no banu Aadama yewtirtee fii yo faamu. Hara o seytinaali, yewta mo goonga, yewtira mo hikma, alaa hewtirɗo nulaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen, alaa. Kono nde wonnoo ko ɓe attii noddugol yimɓe maɓɓe ɓen, ko yo ɓe wootindin Alla tawhiidi on, ɓe laɓɓinana Alla dewe ɗen fow, ɓe jonnita Alla geɓal makko ngal, ngal foppu maggal, ɓe tertoo, ɓe bugoo shirku on ka junngo haaɗi. Ɓaawo ɓe noddii ɓe e ɗum, ɓe jaabii ɓe, "أجعل الآلهة إلها واحدا." Ɓe allaaɓe fop, ɓe no waawi wonde Alla gooto, o no waawi kañum wiide ko Alla gooto rewetee. Ɓe fenni ɓe, ɓe yenni ɓe, ɓe hoyni ɓe, ɓe hayfini ɓe, ɓe saboti ɓe. Ɓe wi, "إنك لمجنون, an ko a feetuɗo. An, a maraa hakkil." Woɓɓe ɓe inni ɓe ko saahir, ko mbile. Woɓɓe inni ko mashur, ko mbilaaɗo. Woɓɓe inni ko kadhabun ashir, ko fenuɗo ɓurɗo wawde fenaande. Woɓɓe inni ko kaahin, o wurin ko ndureejo, ko wageejo. Ko ɗum bonni, ɗum mettini ɓe ƴiiƴan. Kala non yewtoowo fii tawhiid, rentina yimɓe ɓen e shirk, ƴiiƴan makko ɗan mettay. Seytaaneeji jinna e seytaaneeji yimɓe daroto contre makko. Kono bee yewtee, sabuna dewal moƴƴataa, ngal jaɓee ka Alla, ngal waɗee barki, si tawhiidi tawdaaka e maggal. Ɗon ɗon woni aranun ɗum. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo immini Mu'aadh ibn Jabal radiyallahu anhu ilal Yaman, yo yahu Yaman. O lontoyoo mo ton ka ardagol yimɓe ɓen, ñaawugol hakkunde maɓɓe e fewjugol e moƴƴingol. Ko o wi'i mo, "Innaka ta'ti qawman ahla kitabin, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullahi. Fa in hum ata'uka ala dhalik, fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Fa in hum ata'uka fi dhalik, fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim zakatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim." Ila akhiril hadith. Nelaaɗo maaki, Mu'aadh, hiɗa yahude Yaman. Yimɓe wonuɓe ton ɓen ko yimɓe joomiraaɓe defte. No woodi ko ɓe anndi, ko joomiraaɓe diinaaji. Ko Alyahuudu e Annasaara ɓuri ɗuuɗugol ton. Ɓen, hiɓe jogii Tawreeta, ɓe jogii Linjiila. Ko honɗun attotoɗaa ɓe noddude e muuɗun yo ɓe waɗu? Ko yo ɓe seedo wonde ko Alla tun rewetee. Alla gooto pet woni reweteeɗo on, wonde min kadi ko Alla nelimmi. Ko mi jeyaaɗo e nulaaɓe Alla ɓen. Ko Alla gooto rewetee, ko ɗon woni problème on. Ko ɗon waɗi, so ndaari Sirrul Balaaga ka Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," ka Fatiha, o wi'aali, "Na'budu iyyaka." So o wi, "Na'budu iyyaka," meɗen rewe. Ani meɗen rewe de, an kadi. Kono tindinaa wonde men rewataa goɗɗo goo ko wonaa an. Kono so a wi, "Iyyaka na'budu," ko an tun, iyyaka, ko an tun, na'budu, men rewata. O shirku ko huunde hulɓiniinde. Bone mun on waɗay haa on tigi naata yiite. Kala non ko defi goɗɗo naatugol yiite, haray ɗun wonaa jam makko. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar, wa ma lidh-dhalimina min ansar." Mo shirkani Allah, maydi e shirku on tuubaali, tawa ko shirku mawɗo, haray Allah harminanii mo aljanna on, o waɗɗinanii mo naatugol yiite, alaa woo jeejoowo Allah haa Allah jaɓa ronkugol mo naatugol yiite. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki hadith wonɗo ka Sahih Muslim, o maaki, "Man mata wa lam yushrik billahi shay'an dakhala al-jannata. Wa man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nara." Kala woo mayɗo, tawi o shirkanaali Allah hay fus, hay so waɗi bakkatuuji goo, kono ko wi'etee shirku kon o waɗaali, wonaa njano, wonaa tosooko. O maayi e hoore ɗun ɗon, kaydiiji makko ɗin ko vierge fii shirku, alaa ton hay fus, wiƴƴitaama, ɗaɓɓitaama, ndaaraama, ndartaama, fow vérifiyaama, tawi shirku alaa ton, Laaɗo maaki on tigi naatay aljanna. Si on tigi maayii tawi mo shirkande Allah, o maydi e on shirku ɗon, o naatay yiite. Shirku ko bakkaatu mo Allah yaafataako si on tigi maydi e muuɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah yaafataako si o shirkanaama. Himo yaafoo non goɗɗum goo e bakkatuuji goo. Bakkatuuji luttuɗi ɗin fop, Alla no yaafoo ɗi, hay si a maydi e majji. Haa heddi shirku. Ko waɗi shirku no metta Alla, ko waɗugol Alla siina. Waɗangol Alla siina. Ɓen anndi a enen en yiɗaa siina. Hay sonnaaɓe ɓen, ɓe tawata no heƴa e muɗum kono welataa ɓe. Ɓe heɓugol, ɓe nangol moodi maɓɓe no jombude, welataa ɓe few. Amma enen worɓe ɓen kan, siina on fayda waray on tigi. A anndugol goɗɗo no jokki ɓeyngu ma. No wondi e makko, no wondirton non. Ɗon ɗon ko tana moolanaaɗo. Ɗon anndi ko ɗum sahaabaajo goo ari ni, enen Nelaaɗo, si goɗɗo ari tawi gorko e hoore ɓeyngu mum, honno o watta? Si o warii mo, waron mo. Si o acci, o maayay. Maayay mone. O accay ɗon, o yaha o ɗaɓɓoya yimɓe seedeeɓe nayo ko aray ɗo mi holla on ɗo goɗɗum. O wi, "Wallahi min mi waray mo." Ay, siina wela. Yo non Allah subhanahu wa ta'ala noddingo mon. Siina wela, Allah subhanahu wa ta'ala sa shirkanii mo, haray a waɗanii mo siina. Ko ɗum waɗi alaa ko tikkinta Allah, ko jiyaaɗo on watta, maa ko o wowlata, hewti si tawi o waɗi shirku. Yo Allah dandu en shirkugol. Ɗon en accen ɓe noddina wa jazakumullahu khairan. No fuɗɗornoɗen non, shirku, ko wi'etee shirku kon, kafudugol e Allahu subhanahu wa ta'ala ka dewal. Ko geɓal Allah ngal, imma ƴettaa ngal fop jonnaa goɗɗo, maa ƴettaa ɗon gokkun, bakindiraa Allah e goɗɗo goo jonnaa, maa goɗɗum. Woni non, kon ko kafuduɗaa e Allah, ko annabiijo on, maa ko nulaaɓe goo, maa ko malayka, maa ko waliyaaɓe, maa ko karamoko maa, maa ko jinna, maa ko leggal, maa ko hayre, maa ko kullum, fow ko gootum, ko shirk. Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗon o jaɓataa few. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no maakani en, ɓangini en ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i e hadisul qudsi, "أنا أغنى الشركاء عن الشرك. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه." Allah subhanahu wa ta'ala o daali maa o wi'i, "Min, ko min ɓuri yondinaade kafideteeɓe, accanoowo mo kafidi, inna mi muññanike ma, ko min ɓuri wawde ɗum. Sabu, kala golluɗo golle, o kafidimmi e golle ɗen goɗɗo goo mo wonaa min, mi acciday mo o kafidimmi on e golle ɗen." Ɓaɓan jooni non si dewal Allah, Allah accidii ma e goɗɗo yo yoɓe. Ko julde, ko korka, ko hajju, ko zakka, ko honto o ittata ko yoɓe ñande darngal? O alaa. Idan haray, shirku on ko huunde mawnde, ko tooñe, ko ɗum waɗi Luqmaana inni, "يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم." O wi'i, "Ɓikkun an," Luqmaanul Hakiim, o wi'i, "Ɓikkun an, wota shirkan Allah dey. Sabu na shirku ko tooñe mawɗo." Shirku ko tooñe mawɗo. Ko ɗum wasi Allah kambiri wonde o luttinay on tikka yiite, o yaafataako mo few. E ɗum ɗo, seedee muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay o lintii annabaaɓe e nulaaɓe, yahayɓe ɓattiiɓe 20, o inni, "ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون." Hara ɓee ɗoo, o ƴetti e Nuuh, o ari Ibraahiima, o linti ɗon ɓe bus, no anndiɗen non. Ka Suuratu An'aam, o wi'i, "ولو أشركوا," si ɓe shirkanno Allah, "لحبط عنهم ما كانوا يعملون." Ko ɓe gollaynoo kon fof, ko ɓe gollunoo kon fof bonayno. Allah wi'i Nelaaɗo makko on, "لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين." An Muhammadu, an tigi, si a shirkaniino Allah, golle maa ɗen fof bonayno, wona perduɗo, jeyaaɗo e perduɓe ɓe yoɓaaka, ɓe alaa njoddi hay huunde. Si tawi hay Nelaaɗo wi'aama ɗum ɗoo, on anndi enen Petit Mamadou ɓen kan, haray itti e sikke. E si lanɗo dogii, Ko honɗum mbatula watta? Mbatula kan ko yo wiiru ka. Idan shirku on ko en rento e makko. Jooni non, yalli e julɓe shirkooɓe alaa. No woodi woɓɓe goo sikkay ko wi'etee shirku, ko argol moƴƴina sanamuuru haa gayna. Waɗa ndu hoore, waɗa juuɗe, waɗa koyɗe, waɗa ndu gite e noppi fow, joɗɗina ndu ɗo ara waɗa ɗon ni, "Allahu akbar." Maa inna sanamuuru akbar, sujja ɗon. Hiɓe sikka ko ɗum ɗo tun woni shirk. Allah subhanahu wa ta'ala on tabintini wonde ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe wi'a hiɓe gomɗini, kono hara ɓe bakori ton shirku hun. O wi, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe, ko ɗum ko Alqur'aana. Allah tigi wi, ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, ɓe gomɗintaa Allah, sinaa hara e cenɗe goo hiɓe shirkorde. Imma hiɓe anndi, maa hara ɓe anndaa. Nokkeeli goo hara ɓe anndi tetere. Si en yahii ka wurooji, ɓe waɗay piiji hara ɓe anndi ko shirku. Ɓe inna, "Ah, mo shirkanaali fii na'i ɗin, o sirtay bukaaji ɗin." Ngol konngol mi neeɓi ngol nande. Mo shirkanaali na'i, mo shirkaali fii na'i, o sirtay buka. Bi maanaa, ko watta haa neɗɗo heɓa na'i kon, ko shirku on. Si on ti waɗaali shirku o heɓi na'i ɗin, haray ko maafe haako, haako buka. Ko ɗun o ɲaamata. Ya laytahu, haaniino o ɲaama maafe haako, hara o shirkaali, ɓuri waggol shirku, o wuura kosan e nebban e kettungol e torde. Idan, julɓe ɓen no woodi wonɓe e shirkude. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam yi'i goɗɗo no waɗi piɓun. O inni ariga. O inni kun piɓun non. O inni minal wahina, ɗun ko ka yimɓe lo'uɓe ɓen, yani ka moccooɓe ɗumannotooɓe. Moccugol ko piɓol lekki bole, ko lekki ŋuuro, ko lekki ɗun ɗoo, ko lekki, ko e ɗun, ƴettu tun, naa ko ɗuma. Aɗa maaki. Bugo, alqiha. Bugo ɗun ittu. O wi'i, "La in mitta wa hiya alayka lan tuflah." Ittu ɗun, si a maydi e ɗun ɗoo, a malataake. La no rentini en piɓi e talki, teebenhoy e baakanhoy ko haɓɓetee e teenirkun sila, ɲiire ngiiru, haɓɓangol ɗun fayɓe fii wo, yani fii ɲiiƴe ɗen ar. Hara muusaali waɗ ɗun ɗoo maa hijaabu, on yi'ay woɓɓe hara ko jawoy sila, maa ko teenirkoy. Kullu haadihi suwar, suwarun min ashirkiyat. Boneeji shirku ɗin, si tawi neɗɗo o heɓaali tawhiidi timmuɗo on tigi, yu'minu bi umurin tafihatin khuza'bilat wa turruhat wa akadhib wa abatil. Si neɗɗo heɓaali iimaanu timmuɗo on tis, o heɓaali tawhiid, o gomɗinay piihoy, taafuhoy, piihoy koy alaa fira. Alla waɗay bugoto kulol ka ɓernde makko. Kala ko o yi'i no memminoo, fayda ko o woowaa yiide no memminora non, o hulay. Hay pallardi kosi kasa kasa ni dogi, yii, a yii no pallardi yaari, ɗun naa meere ni. A yi'al ndi ɓoylori, ndi waɗi, ndi waɗi ndi. Si juru jukkuwal arii jemma, jooɗii ka hoore suudu, aati. Inne, ee, si weeti mi, ene, a nanno ko mi nani. Hay suusa, hay innutugol. A nanno ko mi nani. Ee, min kadi mi nanno, min kadi mi nanno, mi ɗantaaki haa weeti. Yaaki ngal no gasa, ngal jantoto innde Allah. No gasa ngal juulay. Ko haaju maggal ngal woni e wowlude. Yee, ɗun ɗoo naa meere. Yee, min ka reeda nun taƴunoo ɗon. Wontani mi dogudu. Si on ti heɓaali tawhiidi tun, kala ko memmini ko fanɗi woo, o firiray ɗun e alhaali goo. So o yahi, o fokkiti laawol, o yahi, o yi'i lawangol cula. Yee, ko culaaɗen fotte ma, ɗum na taƴitete ɗum nani. Konti takko rewa ka buruure haa ka ngol hattoy ɗon tartoyoo ngol yaha. Yaaki on culayi lorrete. Honɗum ngi waawi lorrude ma? Ko ɗum ɗon woni bone shirku on. Hulɓinte piihoy koy tawata koy no jokki haaju mum. Ko alaa, koy huunde ko koy relation alaa hakkunde makko e fii ngurndan maaɗa, a maloyte ma, a malata, a heɓoye ma, a heɓoyta haaju mum alaa. Kono woɓɓe yiltoto. Si fokkiti laawol fotti e gookiiji. E ko sentere gooki. A yaali no ɗi fotta. Mi yiltike. Non, non, laawol ngol feewa. Yilto sabu ɗum. No Ustaas Raja e maakirani ni, ma mbile ɓe yeeto mo na ya yaltir yeeso ma ngon ko ya waɗu ɓawre ɓawre, yaara ɓawre ɓawre. Wonaa ya yaltir ka dambugal hoggo njanal. Sa fotti, si ko debbo attiɗaa fottude, haray laawol ngol no feewi. Si ko gorko, ko ya suuɗu mo, na ya fottu e gorko. Sifa wano ɗum. Piiji ko tawata, wallahul musta'an. Bi maana sen addi kam mbaadiiji shirku. Mbaadiiji ɗin no ɗuuɗi. Daabitu on, kala ko waɗa woɗa. Fii ya heɓu, maa fii ya daɗu. Naa ka Alqur'aana woni, naa ka sunna Nelaaɗo woni, anndu ko shirku. Khudh kama turid. Ko suɓugol ñalaande. E nde ñalaande ɗo, nde ɗo wuppataake, ko alarba kareere. Nde ñalaande ɗo, suudu didetaake e nde ɗo. Nde ñalaande ɗo, peera wattaake e nde ɗo. Nde ñalaande ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo wattaake. Taki ko hombo wi'i ma wattaake? Addani dalil ka Alqur'aana maa ka sunna maa konnguɗi almaamiiɓe feƴƴunooɓe, yimɓe mokkobaaɓe feƴƴunooɓe, wonde nden ñalaande ɗon ɗum ɗon wattaake. Tawi si tawi nden ñalaande ɗon ɗum ɗon wattaake, taw si aduna Allah on foppu watta goɗɗum ɗon e nden ñalaande ɗon. Taw si no woodi ñalaande nde tawata peera wattaake, aduna Allah on fow haray gooto jombata nden ñande. Nden ñalaande no woodi? Nden alaa. No woodi ñalaande nde yaltataake, goɗɗo yahata ɗaɓɓere. Voyagetaake fes nden ñalaande ɗon. Leere kala leere, aray 3000 avion, ko fanɗi o ko fanɗi. Fewndo o fewndo, ka wonɗen ɗo woni avion je guluuji tati no wengi ka hoore, ko ɓuri fanɗude kon e nder aduna on. Joldayɗe, ƴawrayɗe, aalotoɗo e altotooɗe. Ndaaro ka Fly Radar. Sa ndaari ka Fly Radar, a taway avion je no wawa koode ka asama. Ɗon non ko avion je, na train je, na oto je, na moto je, na seppooɓe. Ɓee ɗoo fof ko kala iwɗo e nokku, yahi, fokkitani nokku, ko haaju makko woni yahande ɗon. Ɓee ɗoo fof ko laawol ɓe yalti, ko ɗaɓɓere. Awa an si nden ñande a yalti moƴƴanaali ma, na e ñalaande nden woni ko e ma woni. Si moƴƴanii miliyonji yimɓe, an moƴƴanaali ma. Takansu ñalaande nden dey. Ñalaande nden kan nde bonataa. Ittee sikke lewru, ine ndu lewru ɗo fof, ko lewru ndu alaa sabbordu. Lebbi ɗi alaa sabbordu ɗi jombataake e muuɗum. Wayyo, an a jombataa kan. Kono woɓɓe goo ko e ɗi mutta jombude. Enen, woɓɓe goo ɓe tawata tawhiidi on no manki seeɗa. Wano e juldaandu, ɓe jaɓataa humugol dewgal e juldaandu. Or que leyɗe goo, ƴette wano Sénégal, ɗo kawri ɓattaade, kamɓe ko e juldaandu ɓurta jombude. Ina an fii a waɗii moƴƴaali, tindinaa wonde ko e ñalaande nden woni, maa ko e saa'a an woni. Saa'aaji ɗi ñalaaɗe ɗen alaa juugol e ngurndan men ɗan. Idan ɗum ɗon fof ko shirk. E wonande jokkuɓe ka buruuji, remooɓe e aynooɓe, ɓe jogii nooneeji shirkuuji ɗuuɗuɗi, ɗuuɗuɗi. Imma ko waɗugol naseele jilla e awdi, maa yaha waɗa piɓi, haɓɓa ka maaro fii mboolo maa ɗun ɗoo maa ɗun ɗaa. No ɗuuɗi alhaali ko woni e mun kon, ko ko annduɗen en fow. Ɗun ɗoo fof e muuɗum ko shirk. No metti wowlude, maa wonaa fow waawata faamude, nanu. Si neɗɗo, si o hoolike huunde, o gomɗinii nde, tawi ɓe o hoolii kadi, ɓe o teddini, o mawnini, no waɗde huunde nden, Sa inni nde huunde wattaake, wena an haqqille maa ɗen dirti seeɗa. An welaa si neɗɗo welaa convaincude. No woowi ɗun, no dogi fer. Mawɓe maɓɓe e sewɓe maɓɓe, worɓe e rewɓe, teddinaaɓe e teddinɓe fow, ko ɗun ɗon no hoolii ɗun, no waɗde ɗun, ɓe inni ɓe ɗun ɗoo moƴƴaa. A yawoto allaaji amen ɗin. Ɗen anndi Qurayshankooɓe ko ɗun ɓe wullitunoo e Nelaaɗo ka bappa makko. إنه يسفه أحلامنا ويشتم آلهتنا ويخالف آباءنا. O yimɓe amen jogiiɓe haqqille ɓen, o watti ɓe njofooɓe. Allaaji amen ɗin, o yennii ɗi, o aybinii ɗi, o sabotii ɗi. Ko mawɓe amen jokkunoo kon, o inni ɗun naa soobee. O men gasdataa e makko ɗoo, yeeto mo, sinaa ɗun men rewa e makko. Menen ko an tun ko men hersi. Ɓay an ko enen on. Wonaa ɗun. هذه الديدنة وهذه العادة مستمرة على مر العصور والدهور. Ɗun ɗoo ko aada, ko non wa'i ɗoo haa ɲande darngal ngal darii. Ko e nder ɗun Allah subhanahu wa ta'ala faaminoyta woɓɓe goo, ɓe jaɓa. Si Allah okkii ma tawhiid selluɗo, tawi hari ɗa gomɗinoo ɗin piiji, a haylay hoore nden inna, e dongal ngal iwi. A foygitoto, a waawi wa rondinanooɗo dongal ngal townata, wondi e maggal haa daande nden suƴii, ngal itte nde wootere. A wona e fierté. Tawi jooni sa fokkiti na yaagol limoya, goɗɗo ndaarantaa ma. An a ndaarana e hoore ma, ko leer hombo, ko taxi hombo fokkiti, ma est-ce que vol on ko honde? Réserve, waɗa réservation, immoɗaa yaha. Hakkitande ma alaa no ɓawli, no rawni, no niɓɓiti, no henti, ko a fokkitay tun yaha. Ila a woni, a heɓi liberté. Ko ɗun woni liberté. Liberté ko heɓugol aqida selluɗo, wallahi. Sa faalama jombude, a alaa e tefude ko lewru hondu ni, nde ɲalaande ko honde, ɗun hawroyay balɗe ko honde, ko 25, 25 moƴƴa. A ndaara tun ko fewndo honde hettoto ɗon. Ɓen hetto ɲalaande ka, non, non, dimanche, c'est bon. Si ko didugol suudu, a alaa e ɗaɓɓutude hay fus, so wonaa ɗaɓɓude matériel ji ɗin, ɗaɓɓa maçonjo ma on e ingénieur jo on, yaha ndiɗon. Hiɗa fowti. Ɓee jogiiɓe ɗi woɗaaji. Anndi, sa golliri haqqille ma, a heɓay tawhiid, hara wurin fayda goɗɗo jannginaali ma. Jooni, ndaaren jogitiiɓe ɗi woɗaaji, haa feƴƴiti. Ene ɓe nawnataa. Ɓe nawnataa. Ɓe nawnay ka. Ɓe nawnirtaake, ɓiɓɓe maɓɓe nawnataa ma maaya. Ɓe waɗay ɗum. Ene ɓe no heɓude ko alaa e waɗde woɗaaji ko heɓaali. A oye. Ko rewata e hoore yimɓe ɓen kon fow reway e hoore maɓɓe. Idan ko honɗun woɗaaji ɗin nafi ɓe? Min, وليس تحدثا عن النفس أو بالنفس, wonaa yewtugol fii hoore mo maa mantagol. Min gila law, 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 no Alla ko mi maandi. Ɗin woɗaaji fow mi jaɓaano ɗi. Miɗo yawitinoo ɗi haa feƴƴiti. Mi tippaano hay nokku, kono tawi wonki an kin jaɓa. Ɓe innayno ɗon, woɓɓe no ton, yimɓe ka amen yummiraaɓe, ɓe bimbinaa yo ɓe innite. Wo ko haaduɓe ƴiiƴan. Si ɓe inni ko yumma kaari maa ko ɓe hoɗuɓe nokku kaari, bimbi on fow ɗo on tigi ittude kooƴe, naa e woninde maɓɓe nden. Si ɓe immike min e goreeɓe am ɓe, min ko kaari en. Min e aynta antun e mum. Min na gasa. Mi wowla, ɓe innitaake ɓen fof ka hoɗa men, min na kaari, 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 nenan kaari, kaawan kaari, kaari, fow. An ya tembenten ni, kono ayyay. Kono non, tawa fof si mi yi'aali. Haa kamɓe tigi ɓe toyi, "Vraiment, Mamadou o, anndaa ɗo o, ko hay fus alaa mo e waɗde. Ko wiyetee ɗo, mi, est-ce que ɗum ko goonga?" Ɓe na, "Ee, ɗum ko ɗuma tun ko haala." Idan, ɗi woɗaaji en accay ɗi. Jooni, waɗugol talkuru, maa teebenwol, maa baakanwol, maa piɓol. Ko heewi kon, karamokooɓe winndooɓe ɗum ɓen, wonde haray innde Alla no ton, maa yoga e aayeeje no ton. Kono tawa ino ton inɗe maa konnguɗi, a anndaa signification majji. Wi'une ton, masalan, qahaja. Qahaja, a anndaa ko ɗum firi. Hay galala hil, hashla shinshishin. E nder barhuuto on, dambuɗe muɗum, are waɗe, aden ukkike muɗum, haa muutoyike. Jooni o hashinshishin, honno firi? Karamoko ma yettaako ma ko ɗum firi, ko men tun wirdo ɗum ɗo, wi haygala hasila sil hashinshishin, wirɗa ɗum laabi 3330. Ko firi anndaa ko, no gasa ko innde jinnaaru ɓurndu mawnde nun non. Ɗum ɗo si wattaama e nder, woni ko e teebenwol, maa ko e baakanwol, maa ko e talkuru, ɗum ɗo ko shirku. No waawi ɓe inna ko Qur'aana on tun ɓe winndi. Qur'aana laaɓuɗo pos. Qur'aana laaɓuɗo pos winndaama e kaydi, ñobbaama, ño'aama. Kama ɗum ɗon, kañum e hoore mum, Qur'aana wonaa shirku. Kono no wona shirku mawɗo, no wona shirku tosooko. Honno wonta shirku tosooko? Si tawii goɗɗum woopoyiima, a inni, "Ha, Allah dandiran ɗum ɗo, kono ko alhamdulillahi, ko barki Allah e ndu talkuran ɗo Allah dandirimmi." A fiɓi wonde ko Allah woni danduɗo ma on, kono non ko ndu ɗo talkuru woni sabu. Ɗo woni shirku tosooko. No wona shirku mawɗo. Fiɓa wonde ko ndu talkuru ɗo tigi, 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 ko ndu dandu ma. No waɗa. Jooni, yaha ka karamokoojo yette soojo, waɗen talkuru haa moƴƴa. O inna ma hee, ma teebenwol. Ngol teebenwol ɗo ko si a voyage de. Si a fokkiti, a yiɗi telimile ara Conakry. Ta accu, ta accu ngol teebenwol ɗo de. Ma ngol baakanwol ɗo. Sa acci ɗon ɗo ko heɓoy ma o haray ko an. Sa ƴetti ɗum ɗo haray lanni. Jooni aroya ka gare voiture. Ƴawa ɓeyna ma ko ɗiɗo lutti. Ƴawa jooɗoɗaa. Wona tun waɗani. I, mi acci teebenwol ngol. E, maître, mi acci ko accataake, ɓe mi yilto ka suudu. He, mawɓe, so men yahay jooni, si men heɓi ɗo gooto men yahay. E, so on faala yahay. Min ɗum ɗo, ɓe mi yilto ka suudu. E, awa ƴette taxi moto. Ƴetta taxi moto doga, ƴettoya ngol, pooɗa ngol, hayɓa haa moƴƴa. Ara, ƴawa jooɗɗa en. E, awa jooni, gasi ara yo. A, gasi, jooni amay. Aro haa yo ton luuɓa. Feren taƴa. Ngal waɗa tuggiture, ngal tuggo, ngal immo, ngal waalo, ngal immo ɗon. Ka ngal yani wo, woɓɓe goo saama ɗon. Haa ngal ajjitoyo, sortoyoɗaa. Tawa ko an gooto hay huunde a ŋaasaaki. Tawa ko mayɓe e barmuɓe, ɓe koyɗe mum taƴi, ɓe juuɗe mum taƴi tun. Ye, no batti mi accaano ngol. Ko honto ɓernde maa nden attotoo yaade ko waɗi haa daɗuɗaa? Sikke alaa, sa alaa tawhiid, ko a wiyayno, "E, si mi addoraano ngol, min kadi ko ɗo mi luttayno." A waɗi shirku mawɗo. Ko welata Allah, ko fewndo ka heɓuɗaa ɗo, maa fewndo ka daɗuɗaa ɗo, ɓernde maa nden doga e makko wonde ko kanko dandu maa. Maa ko kanko okkor maa. Kono si ɓernde maa nden yo yahi tun tawa ka goɗɗo rewoyi tawa ton, si feƴƴoyi ka makko kanko Allah haray. Si feƴƴoyi ka makko kanko Allah haray woni shirku tosooko. Si feƴƴaali hatti ɗon tun woni shirku mawɗo. Ɗum non no heewi. Piiji feppondiray. Andi Allah no planifié piiji ɗin, no eɓɓi. Ɗum ɗo ko fewndo ɗo watta, ɗum ɗo ko fewndo ɗo watta, ɗum ɗo ko fewndo ɗo watta. Si ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗa. Si ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗa. Jooni non si a yehi ka mbileeɓe ɓen, ɓe winndanii ma, maa ɓe waɗanii ma goɗɗum, feppondira non tawa hewtino ka Allah watta ɗum. Ka heɓataa ɗum, heɓa. Na, a, batti mi yaano ka ɓe, ɓe daynaali lan. Kono ma, min mi yetno ma. Ceerno Saydu Sow, ɓen ɗon mo huwondiri e maɓɓe, ɓe laaɓondiri. Hara haaju makko feewi. Woni shirk. Idan, anndu ko honno ndefata goɗɗo shirkugol, ko anngal gomɗingol koddoriyee Alla tigi tigi au profond ka ɓernde maa. Si a hoolike wonde Alla subhanahu wa ta'ala piiji ɗin fop o eɓɓiino ɗi. No Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki non hadis selluɗo, wonde ɓiɗɗo si heɓi balɗe 120 ka reedu yumma muɗum, Alla immina e malaa'ikaajo, o yamira mo yo winndu arsike makko on ko o heɓata kon fow, e ko heɓata mo kon, e lajal makko ngal, si ko o malaaɗo maa si ko o malkisaaɗo. Ɗon non ko winndaa kon yoori, karambi ɗin ƴawi, ɗum ɗo montataako. Sa hoolike ɗum, a yahataa karamoko baatini few. Yahugol karamoko baatini ko shirku. No woodi non woɓɓe e maɓɓe, ɓe inna, "A, menen ko Alla men torotoo." No woodi e maɓɓe wi'ooɓe, "Menen ko kun fayakun on men jogii." A yahay ka goɗɗo ino, "Min miɗo jogii kun fayakunu." A anndi oɗo no wi'i kanko ko Alla. "Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Bi ma'ana kanko o wi'i ko o jogii kon, si o waɗii tun ko ɗon e ɗon. Ko kama tara. A anndi no woodi karamokooɓe goo wi'ooɓe, "Menen ko kama tara on men jogii." Yani kama tara, mi waɗay tun ɗon e ɗon yi'a. Ko ɗon e ɗon, naa wi'ude woo, ko si Alla hoddiri. Amma ɓen ɗon wi'ooɓe kama tara maa kun fayakun, ɓen ɗon ɓe innataa ko si Alla hoddiri. Ɓen ɗon ko kamɓe seytaneeji njani njani ɗin woni e golludude. Ɓen ɗon jogii barhuutu ɓaleejo on tigi tigi. Amma ɓen ɗon ko on tigi yalta e diina taw few. Si o heɓa on grade ɗon, kanko e seytaneeji ɗin non, jinnaaji ɗin ɓe haalda, ɓe waɗa accord, convention, confirmé, ko on tigi faalaa kon ka aduna ɗo waɗay koy. Ɓe waawi wiirinde ma, ɓe waawi addande ma ɗum ko woni Senegal ɗon e ɗon jooni. Jinnaaji ɗin, ɗi Alla no okki ɗi waɗugol piiji ŋalawji. O shirku. Ko honde fayda neɗɗo on ɓurata shirkude? Ka seytaane habbi ma ɗon ko nokkeeli ɗiɗi. Ko tuma hulɗaa haa taw ko honno mi daɗirta ɗum ɗo. Seytaane ara en accu mi yeeto ma ko honno gerdataa. A yaha yiida e kaari en. Si ɓe ñoƴƴinii ɗum, ɗum wowlataake fii mun aduna. Maa tuma faalaɗaa huunde haa taw si mi heɓay ɗum ɗo, taw si ɓe noomay lan, taw si mi heɓataa o poste, taw si mi heɓataa o jiwo, taw si ngal julayaagal an ɗo marsataa, taw si mi ndikkataa nde nawnaare. Seytaane ara soono ma ɗon, ñawni anndi fii yo ɗum regil, a yaha yiida e kaari en. Ko heewi kon, say on tigi yahata ka karamoko baatini ɓen, maa on tigi watta shirkuuji ɗin, maa woɗaaji ɗin woo, ko fii yo heɓu ko o faala, maa yo daɗu ko o huli. Ɗum ɗoo non kala ko tawata ko Alla subhanahu wa ta'ala tun hertori waawugol waɗugol ɗum, si a ɗaɓɓirii ɗum goɗɗo maa goɗɗum, haray waɗi shirku. Waawi goɗɗo inna, no piiji ɗin on tigi be waɗa sabu. Onon ko woni o, onon sabu alaa? O'oye, menen kadi sabu no ka amen ga. O waɗay sabu. Ko goonga. Allah subhanahu wa ta'ala no waɗiri ngurndan ɗan ɗoo, ko heewi ko mo waɗi kanalji. Sa faalaa hewtude to, ko ɗoo rewata. Etoɗaa, kata katanoɗaa, waɗaa ko marɗaa feere kon, toroɗaa Allah yo waɗane ko a maraa feere kon. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo Allah yamirii mo, newnanii mo jooni yo feru, yo dogu o yalta Makka. Makka ɗon moƴƴanaa da'wa on. Ko watta jemma, ko jemma o yaltiri, suuɗi. O ɗaɓɓi mo o yaada, seteejo. O ɗaɓɓi tindinoowo annduɗo laawi taƴitirɗi ɗin, ka suuɗortee ko. O turi jurol ngol, himo fokkitiri telen ka nano. O yaari telen ka ñaamo, funnaange ñaamo. O yahi o suuɗoyi e fammeere. O inni ɓe jokkitay en. Jooni non suuɗoɗen ɗo haa ɓe jokka ɓe, haa ɓe poto padanoyo, si ɓe ronki ɓe hootay. On tuma non hetten laawol ma. No waawno o yaltira ñalorma e yeeso maɓɓe. Allah danda mo. Kono ko janngingol en wonde a ƴettay sabu. Kono ko sabu on mbo ƴettetee. Sabu dagiiɗo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadi ka Ghazwat Badr, ɓaawo o ari o darni haɓooɓe ɓen, o inni onon fampotooɓe ɓen wonee ɗo. Onon ɓe waɗɗiiɓe ɓen onon woniree ɗo. Onon woniree ɗo. O classe fow, bataillon on mo bee ka duwa wonde ɗon, o classe, o waɗi plan d'action fii guerre on haa o gayni. Himo anndi ɗum non tun gaynata. Wakkilaare nden tun gaynata. Ko bee tawfiiqu Alla on, o yahi non o towni juuɗe, o inni, "Alla, hila fodunoomi wonde mi foolay, a wallay lan, a jiwdanay lan. Awa, ay ɓe wo dariiɓe ɗo, kun mojo bun ɗo, si ɓee ɗo waraama, a rewataake ka hoore leydi ɗo hannde kadi. Alla wota hersinan, Alla wallan, Alla faabolan e hoore ɓee ayɓe." O tori haa waanaare nden iwi ka balawal makko, o yani. Abubakar ari watti inni, Nelaaɗo yoni accir ni, Alla hersintaama. Ko ɗum waɗi ndaare, ka Nelaaɗo, ko Nelaaɗo du'i kon no ɗuuɗi. So heɓii neema, o yetta Alla, o du'oo. Si satteende arii, o du'oo. Ko du'aa on, jooni, ta en yahu ka karamoko baatiniiɓe few. Kono non na en ñobbu juuɗe kadi joɗɗen fanken inna, fow koddori Alla, ko Alla hoddiri mo ko ɗum. A toroto Alla yo Alla dande. Ko Alla jeyi mbile ɓen, ko Alla jeyi jinnaaji ɗin, ko Alla jeyi ayɓe ɓen, ko Alla jeyi bonɓe ɓen. Ɓe fow himo waawi heedude hakkunde maa e maɓɓe, taa ko ɓe eɓɓi woo hewtataa few. Kono a toroto mo non, a jeejay mo non, a janto innde makko non, a mawninay mo non, hooloraa mo. Sa hoolorii mo, a torike mo jooni Alla ɗum ɗo, ɓay ɓee ɗoo min mi anndaa ɓe, mi reenaa jinnaaji ɗi, mi reenaa ɗi. Mi reenaa seytaaneeji ɗin fes. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Kanko seytaane e yimɓe makko ɓen, jamaa makko on, hiɓe reeni on, onon on reenaaɓe. A anndi non haɓudugol e mo a reenaa, naa ko weli fii. Inna Allah, dandan bone ɓe. Min ko an mi hoolori. Alaa an ko ronkuɗaa. Alaa ko ronkinte. Alaa laawotooɗo ma. Fof ko e tamande maaɗa woni. Dandan bone maɓɓe. Jannga azkar, jantite ɗin bimbi e kiikiiɗe. E fewndo ka ɗaantoɗaa, Nabi sallallahu alaihi wasallam si mo ɗaanaade nun, so ari ɗaanagol, o hiɓɓinda juuɗe makko ɗen, o wutta, o tutta, o jannga Ayatal Kursi, Qul huwallahu, Falaq e Nas, o fitta e ɓanndu makko ndun fow, o waɗa ɗum laabi tati. Isan waɗa ɗum, tawi ɗum, ɗum o buutu no ñaaɗi, sansi dara, ka sansaali dara, feƴƴa tun, vup, feƴƴa waalo ɗaano. Hawto tun kadi, hi, jaka weetiino, jaka ñalliino, immoɗaa yaha. Si a aawi, a howaali, yeway. Kawgol ngol ko yo a janto innde Allah, toroɗaa Allah, duumoɗaa. Si a jantaade innde Allah, seytaane ɓattataako ma few. Ya heɓude baraaji, ya heɓude hoggo. Baraaji ɗin, so a torike Allah tun, ay Allah okkoran huunde kaari, ma Allah dandan huunde kaari, a heɓi baraaji. Ko waɗi? A qirritike Allah no woodi. A qirritike Allah hino mari. A qirritike Allah hino waawi. A qirritike Allah hino okka. A qirritike an ko a lo'uɗo, ko a hatonjinɗo. Ɗum ɗo fof ko dewe. Ngam ɗum ɗo no ɓuri a yahugol ina jooni haray wallee lan ɗo, ɓe jokkimmi. A yahay toon, ɓe jokkuma. Say a wullitike e karamoko baatiniijo. O ɓeydite hulɓinde, o hulɓinte taw haa ma poda e hoore ma. No wonduno karamoko baatiniijo Senegal, mo waɗi biini wi molanangi Allah, sacci ɗum naɓi ka garanke en, ɓe saccani mo ɗum, waɗi couleurji, couleurji, waɗi piiji, waɗi ko aywa juuɗe ɗum, a suusa ndaarude. Sikkay tun ko jinnawi. Sa yaltiti tun a yii ngi, reedu ma nun taƴay. Ɗum ko waɗi ka réception ka o jaɓɓoto yimɓe ɓen ɗon. Awa, mo waɗi, himo humi ɓoggol e biini ndin ley, joɗɗini hoore goɗɗum humi ɗon ɓoggol. So potini ndi haayoto, ndi waɗani. Ko ɗum so o ari, o jooɗi ko ɗum anndi ko waɗani o ga, mo humi ka koyngal, ka hondu makko, mo waɗi balasan sawi. O poora ɗum tun gii waɗa ni. Sa a faalta dogude. Woɓɓe fokkita dogude. Na, ta hulu. Ena e jinna wi accu. Accu o ko koɗo. Hara ko fenaande. O wolwina mo. Mi goɗɗo no ari ɗon. E tawi on no gerdude e baaba gooto mum fii leydi. O ari o piyani mo ceeɗa ɗon. Ko heewi kon mi tawataake nde mo waɗa ɗin gertareeji makko. Kono ɗon mi dari, mi acci mi ndaara ko honno o woni e ɗaynirde ɓe yimɓe. Awa, o pii ceede ɗen, o bugi, o bugi, o hayli, o lanci. Wonde goo yahi ɗo yeeso wonde no iwtiri ɓa, o inni hey. Gis nga, ayi. Kii mooy yow. Kii mooy ki la topp. Gis nga, seen diggante, léegi mu jàpp la. O wi, "Oo ɗo, ndee ɗo yeesoore ko an woni ndee yeesoore ɗo. Ndee ɓaawoore ɓattiinde ɗo, ko oya gaño ma, on mo wonɗaa gerdude. Ayi, hakkunde mon, on, jooni o nange. A yurmii la? O waawii ma." O wi, "Lan laay def nag? Jooni non ko honno mi watta?" Dama lay dimbali. Mi wallete. Sabu na ya yurmi. Mi wallete. Yama. O wi, mo jogii ɗon non e biiniri nasi. Ko o waawata, o winndata hay huunde, o janngata hay huunde. O waawata winndude, o waawata janngude. Ko ndaha miɗo tawa, ndaha kan o ƴetti, o wancini ka biiniraawo, kan addoyi ndiyan, o waɗi ɗon haa heewi. O yeƴi haa ƴufi, o uddi. O inni, "Ɗum ɗo ko beru am min, fii am min, ɗum ɗo mi waɗantaa si wonaa, hara ko giɗo am mo mi aanani. Kono ɗo mi wancinanta ɗo seeɗa, wattoya ndiyan e muuɗum." O ittiri mo ɗon mbuuɗi bus. Ɓay o yahi, o inni, "Mi karamoko en. Ɓay ɓe no naa miɗo jogii gite nayi, ko gite ɗiɗi mi mari. Ɓe inni yo mi ndaaran ɓe. Accee mi ndaarana ɓe. Ɓe yi'ay." Idan, si a ɗaɓɓii mo hulataa Alla, haa a fotti e karamoko baatiniijo, wota feƴƴu ɗon dey. Wota feƴƴu ɗon few. No yurmi ko hawnii non, jooni hay yimɓe goo dambitiiɓe ka sunna, tentini sonnaaɓe goo. Ɓe wattii moltaade, ɓe yaha, ɓe yiidoya e ɓen. Moodi an no faalaa jombude. Mi nanii innde, ɓe jiwono ɗoo, hiɓe haɓɓiti ko on ɓe jombata. Si on wallii lan haa ɗun ronkii laataade, haray ko wi'uɗon mi woo miɗo wakkilii. Anndi ngol konngol ko wi'uɗon mi woo miɗo wakkilii, konngol hulɓiniingol. Karamoko yette soojo baatiniijo nanii ɗun, wonaa mbuuɗi ɗin tun o ɗaɓɓirta mo. O ɗaɓɓiray mo piiji ɗin fow. Ɓe jiiɓay rewɓe ɓen, ɓe waɗa ɓe ko ɓe faala. Kono ɗun hiɓe wakkilii ɗun goy. Si wonaa ɓe Alla yurmaa ɓe. So o wi'i o waɗay mo zina, mo wakkilii. Fii tan no laatoto. Maa fii jiidiiji ɗin, fii alhaaliiji no hulɓini haa feƴƴiti. Idan shirku on ko yo rento, shirku waɗay haa Alla aña on tigi fes, accida mo e hoore makko. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. Alla déclari kanko e Nelaaɗo makko on wonande yimɓe ɓen fof, ñande hajju mawngu ngun, ñande fof tumbondi ka tumra ɓurngal mawnde, déclaration wonde ɓee shirkooɓe, Alla e Nelaaɗo faalaaka ɓe few, ɓe dandike ɓe fes. So yahi non haa tawi Alla tertike ma few, Nelaaɗo tertike ma few, hara heɓi tana. Idan, wattanen fondo, etoɗen sellinen tawhiidi men on, annden ko honɗun woni shirk. Defte karamokooɓe ɓen no winndani en, ka maakuuji Nelaaɗo e ka aayeeji Alqur'aan, mooɓindirani en, holli en ko honɗun woni shirk. Etoɗen annden, si en anndaali shirku, en yanay e muuɗun, sikken naa shirku, hara ko shirk. No woodi woɓɓe goo ɓe na, no telle sorte ɗun ɗoo ko fii ko toraare Alla. Woɓɓe goo eɓɓinta inna jooni, o nasi ko wona e looteede. Ɗun ɗon e comprimé ko wona e soodeede, maa lekkeele ɗen ka pharmacie. Fow kere naa lekki. Fow ko lekki. Awa, an no faamirɗaa non. Kono, anndu Allahu subhanahu wa ta'ala ko o wi'i kon, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaaru." Alla jeyɗo ma on tagay ko o faalaa kon, o suɓoo kadi. O suɓike wonde jooni, oo noone ɗoo ta on toror ɗun ɗoo, ɗun ɗoo mi harmini. Oo noone ɗoo tororee ɗun ɗoo. Ko honɗun haɗi tororaa ko Alla yamiri yaa toror kon, accaa ko haɗi kon? Tawa ɗun qiyaasi eɓɓindiraa. Non, non, ɓay ɗun ɗoo, si ɗun ɗoo ellaalaa e mun, ɗun ɗoo kadi hara ellaalaa e mun ɗun. Laa. Nelaaɗo maaki ko shirku. An innanaa shirku. Eɓɓindiraa ɗun ɗon, ɓay ɗun ɗaa kadi no waɗeede. An inndaa ɗo ko hombo ɓuri anndude? Idan, rentoɗen, no jeyaa e ko waɗetee won e waɗeede shirku, telen ka du'a. Alhaji Raja ɓe maakaniino en naane. Du'orgol barkinora no anndaa pellet, wano Makka e Madiina no jogii barki. Pellet, Nelaaɗo no mari barki. Ɗun sikke alaa e mun. Kono est-ce que Alla no yamiri ma yaa toror ɗun? Yiltoɗen ka Alqur'aana, annabaaɓe ɓen ko ɓe nuɗo rabbanaaji ɗin. Ka annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen ka ɓe tori Alla ton fow, ndaaree si ɓe wattii ton barki huunde kaari. Annabi Ibrahima, sa yahi hajju, ko batteeji Annabi Ibrahima wattata. Himo anndi Arafa, himo anndi Muzdalifa, himo anndi Mina, himo anndi ɗaa, himo anndi ɗaa. Kono o wi'aali ɗun. Nelaaɗo toraaki wi'i barki huunde kaari. Tawi ina, Nelaaɗo ɓay ko kanko woni jom barki kin, ko kanko barkinorte, kanko o wi'ata barki an. Aren ka sahaabaaɓe. Enen, hiɗen anndi diina kan ɓuri sahaabaaɓe ɓen. Ndaaren ko konngol sahaabaajo hombo e nder ko o du'ii kon, o wattori ton, Alla waɗa men huunde kaari barki Nelaaɗo, barki ɓurnaaɗo on. En yi'ataa ɗun. Haray, wattanen fondo ɗon ka du'a, yimɓe ɓen no waɗde shirku ɗon, shirku tosooko. Ko honɗun jeejirta Alla inna barki ɗun ɗoo? Ko dewal ko wonɗaa e waɗde kon. Ɗa waawi wi'ude Alla, Alla jaɓanan ka korka an. Alla dandan yiite, barki ko mi yiɗi Nelaaɗo maa on kon. Yiɗugol Nelaaɗo ngol ko an woni e waɗde. Yaani ko ko waɗɗaa kon an, ko actu maa on, ko ɗun jeejirta Alla. Alla, barki ndee julde nde mi juuli ɗoo jooni, oo fanaa mo mi juuli ɗoo. Alla yaññanan arsike on, jaɓanan dewe ɗen, selinanan paykun an kun, waɗanan ɗun ɗoo, waɗanan ɗun. Ani ɓattora Alla golle ko waɗɗaa kon. Hiɗen anndi qissa arɗo ka Sahih Muslim on, ɓeya tato, ɓe fottunooɓe e laawol, ɓe yahi seeɗa, ndiyan fuɗɗii saaƴude, ɓe yahi ɓe sori ɗon e fammeere. Hayre iwoyi ka iwi ari uddi hunduko fammeere nden. Ko qissa mo annduɗen en fow ka. Ɓay hayre nden ari wi'i ɗon wek. Ɓe inni ko Alla soki en. Alla naadi en kaso. Ko kanko tun waawi en yaltinde ɗon. Jooni non ko honɗun watten? Mo bee yo ndaaru golle ɗe wannoo hara ko fii Alla tun o waɗirnoo ɗe. O jeejira ɗun ɗon Alla. Ɓe wi'aani jeejiren waliyaaɓe kaariiɓe maa ɓee ɗoo maa ɓee ɗaa. Ɓe inni mo bee yo ndaaru golle ɗe waɗnoo hara ko fii Alla tun o waɗirnoo ɗe. O jeejira ɗun ɗon Alla, o tora ɗun Alla yo Alla yaltin en ɗoo. Oya ko o jeejiri Alla, ko yanganagol yumma makko e ben makko. Ko ngaynaako non. O yahay, o aynoya ɗi ñalorma, o adda, o jaaƴina ɗi, o ɓira, o addana yumma makko e ben makko ɓen ɗon ɓe yara taho, si ɓiɓɓe makko ɓen, ɓeynguure makko nden yara. Ñande goo non o niɓɓoyi. O ari o tawi ɓe ɗaanike. O ari e dari ka dambugal, ɓikkoy makko kan e ɓeyngu makko ɗaanaaki. Ɓe inna, "Baaba, men yaray, baaba, menen." O inni, "O'o, on yarataa sinaa tuma mawɓe an ɓen yari." O darii ɗon haa weeti. Himo jogii ɓiraaɗan ɗan, ɓikkoy koy no taaroo mo ɗon wulla. O inni, "O'o, tuma neenan e baaban yari si yaro." Ɓe fini, ɓe yari, ɓe lutti non o jonni ɓikkoy makko an, ɓe yari. O wi'i, "Alla, si ko mi waɗirnoo ɗun ko fii maa an, ko hulgol ma, ko ko wi'ɗaa mi ɗofto mawɓe amen, ko ɗun mi waɗiri, Alla udditan men ɗoo, men yalta ɗoo." Hayre nden wi'i, "Giriw!" Dirti seeɗa. Ɓe ndaari, ɓe yi'i aduna on, ɓe inni, "Jaka na alaakara wonɗen, ko aduna wonɗen. Alhamdulillahi." Henndu fuɗɗi naatude seeɗa. Goɗɗo goo, kanko kadi joginoo ɓiɗɗo bappa makko, jiwo. O jokki o jiwo fii yo ɓe bonudu. O rewi rewte ɗen fof, Joomi min mi wakkilaaki fes, min bonki, ɗum na haaju am. O jokki mo, o taƴiti, o taññi. Jiwo on sali few. Heege non heɓoyi ɓe. Ɓe wela tawi ko ñaametee alaa fes. Tawi non kanko mo jogii moyen. Jiwo on aroyi inni, "Ah, aray kotan kaari. Men tampi ton heege, tampi ni men moƴƴi, aray men faala e wallito men seeɗa." O inni, "Wala, ko ɗo mi habbino." Ina anndi ɗum na problème. Kono non ɗa anndi. A reway ka réponse. On tuma heɓa réponse. Jiwo on waawi, awa. O feƴƴi o waali. Tawi o waata hootude, ko ñaametee alaa, ɓe weelaama haa haqqille boni.